saya berani jamin produk Evo adalah yang terbaik. Saya hari pertama, saya makan Evo 7, bukan Evo 8. Saya makan Evo 7 sebab saya bukan nak cerita pasal kehebatan, kebatinan, bukan. Saya tengok Evo 7 ni besar fungsi dia. Di mana dia boleh melancarkan peredaran darah. Kalau tubuh badan kita, manusia, perjalanan darah tu bagus, semua kita akan sehat. Termasuk lelaki dan wanita. Fungsinya darah. Di sini saya tengok produk Evo ni terlalu bagus, cepat, agresif. Saya cuba pertama kali setengah bungkus saja. Dan dalam masa sekejap saya demam, saya flu, saya macam sakit kepala, semua ada. Sebab sebelum ni saya mengalami sakit yang teruk, iaitu batuk. Kalau dulu saya tak boleh cakap macam ni. Saya batuk yang kronik. Sampai saya tak boleh tidur malam, sudah 2 tahun. Saya makan ubat hospital, doktor kata tak tahu nak bagi ubat apa lagi. Jadi saya tertarik pada Evo hari itu, saya terbaca batuk kronik. Jadi saya cuba makan. Dalam setengah hari saya dapat rasa batuk saya berkurangan. Dan saya punya lendir, bukan muntah lagi. Hanya keluar sedikit-sedikit dan rasa gatal tu yang teramat sangat tu sudah kurang. Hari pertama saya makan separuh saja, saya tak berani makan banyak. Sebab saya ada darah tinggi. Saya tahu dah kalau makan produk ni mesti ada side effect dia, tindak balas yang kuat. Jadi malam saya makan lagi, saya tak boleh tidur. Bila makan sampai beberapa hari tak boleh tidur, 4 hari saya tak tidur direct. Tapi saya tetap segar. Okey, ini saya tengok sampai 3 hari, saya punya batuk sudah hilang. Masih ada sikit-sikit lagi. 3 hari saja. Saya hanya habis 3 sachet Evo. Batuk saya 2 tahun hilang. Itulah yang saya hargai sekali Evo. Untuk orang sakit batuk saya seramai, tak boleh sembuh sekarang, ramai. Itu penyakit pertama yang kronik. Yang kedua, saya mengalami tekanan darah tinggi. Kerana mungkin tak cukup rehat, stres. Dan darah tinggi itu saya biar, saya tak makan ubat. Bila saya biarkan, sakit saya tu pergi ke jantung. Saya mengalami lagi penyakit heart failure. Saya tak sedar, saya tak tahu saya ada jantung. Tapi bila saya naik tangga 1 tingkat, saya dah mula mengah, saya sudah tahu ini simptom lemah jantung. Dan saya sudah cek jantung saya memang bengkak. Saya sudah x-ray, bengkak. Waktu saya makan Evo hari pertama, jantung saya terasa macam dicucuk dawai. Sakit. Teramat sakit dalam 10 minit. Dan saya yakin inilah produk dia. Inilah satu-satu produk yang boleh merawat sakit jantung. Sesiapa yang ada penyakit jantung, lemah jantung, heart failure, sila cuba tuan. Juga 3 hari. Sampai hari ini saya naik tangga, 3 tangga pun saya tak mengah lagi. 3 hari saja.